Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 8 lub 8 hli os. Hnub no kuv tuaj mus nrog kuv niam yos dib na. Kuv los tau me ab los so ib hlis no ces ntev tiag tiag li os, xav tuaj mus ncig pem tej teb no, tuaj mus nuam yaj me ntsis na yom. Xav noj dib tuaj mus de dib. Dib tab tom pib txi os lub caij no na. Kuv coj peb mus yos dib na. Thaum yus tsis tau puv hli mas xav tuaj mus nrog lawv yos dib de dib, xav noj tej khoom thaum mab xaj, tej khoom toj siab no tshaj plaws li. Hmab dib tab tom zoo li no. Tam sim no yog 3 moos 4 moos yom, 3 moos tawm yuav txog 4 moos tab tom tshav ntuj kub los, tab tab yaj ces tab tom tshav ntuj kub los li no. Me ntsis ci na. Txi ib lub zoo nkauj no kawg na, pom ib lub zoo nkauj tshaj no li os. Kuv tsom nej saib os, txi tau zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tiag tiag li os. Cov ntev zoo nkauj. Cov no mas tab tom yog cov phua noj qab qab na. Kuv xyov yuav de li cas li os, kuv sab tes thaij xwb, sab tes de nws tsis tshua zoo saib na. Me ntsis co nej xav xav cas. Zoo nkauj tiag tiag. De tau ib lub zoo nkauj li no na, rov qab pem yos dua seb puas muaj los. Hmab dib tab tom zoo, tab tom pib huam tseem tsis tau txi heev. Kuv tseem hais kuv niam tias tsam ib pliag ces kuv los puv hli ces dib dua los yog cas kuv tsis tau tuaj nrog lawv de dib no ces tab tom ho los so ua ntej zog lawm thiab ces tab tom txi txi xwb na, tab tom pib txi txi zom zaws xwb. Muaj ob lub nyob ntawm no thiab na, txi tau zoo nkauj tiag tiag li os. Kuv tsom peb saib os. Nej cov xav xav de dib ces tuaj nrog peb de na. Lub no los zoo nkauj, lub pem no los zoo nkauj. Ob txoj hmab no nws los txi ua ke kiag rau no yom. Zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Cov dib no mas twb co ntxim ntxim qab li no, nws yog dib toj siab tiag tiag os cov no. Nws yog dib Hmoob na, dib Hmoob dib teb os. Ces thib no de lub hauv no thiab. Nti nti li os. Kuv sab tes xwb kuv thaij tau tsis zoo. Yog lub no ces de kuv de tsis tau lub ko li os. Kav liam na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Leej twg thiab os xav noj ces tuaj na. Zoo nkauj tiag tiag. Peb los yos rau tom ntej no na. Cov txi ces kuj txi lawm, tej tsob ces tseem tawg tawg paj tsis tau txi na. Puag pem no twb yos los lawm na. Kuv twb yos puag tom kwj ha no los lawm. Kuv yuav coj nej mus saib kuv niam wb de dib na. Kuv niam yos mus puag tod los. Kuv tseem nyob puag tom no. Kuv pheej tsis tso dib ces kuv lawv qab xwb. Kuv niam twb de pais puag pem roob no lawm. Xav de dib tas zog li na, kuv tseem hais rau kuv niam thiab kuv tus dab laug hais tias kom de ib yam rau kuv noj no, nkawd tias twb tseg tau ib co rau kuv tuaj de no. Zaj no ces tsis tshua muaj dib lawm, nws yog nplej xwb. Peb vam pem toj no seb puas muaj hmab dib lawm na. Nws tsis tshua muaj dib ntau yom, rau qhov tias kuj tsis tshua zoo dib thiab, rau qhov cov teb no nws tsis yog teb hav zoov yom, teb hav xis yeem ces nws tsis tshua zoo dib pes tsawg na. Es hmab dib sib sib xwb. Thiab nplej los kuj tsis tshua zoo heev, nws tsuas zoo tham mab das no xwb. Xav xav de ces tau tuaj de kiag na. Tau tuaj pom lawv tuaj ncig xwb mas xav xav tuaj tau tuaj kiag lawm. Kuv coj peb mus yos dib. Cuab tuaj ntxiag li no xwb, lub hnub tab tom ci ci tim tuaj es kuv thaij tsis pom li os. Zoo nkaus pom plooj plooj kawg xwb nej lam saib na. Nram no ces yog nram qab teb. Nram no yog kuv niam lawv cov qos na, nej hav qos ntoo yom. Pem no ces yog nplej, muab ib yav no cog nplej, yav nrad muab cog qos. Tej tham mab xaj pem teb no mas huab cua mas zoo tiag tiag li. Tham mab xaj mas zoo nkauj tiag tiag li. Muab tau kaj siab lug suam yaj lug li no xwb na. Ces zoo nkaus hais tsis tau lus Hmoob meej li thiab lawm. Kuv tsom me ntsis rau nej saib. Los pom lub dib no na, nws tseem mos mos li no xwb yom. Tsis pom kiag li ne. Tseem mos mos li no xwb ces tsis tau de no rau qhov tias tsis tau loj kawg. Nplej khuam khuam tsis zoo mus li. Ib lub nyob no thiab na. Lub no kuj zoo nkauj thiab yom, nws yog me nyuam dib mos xas. Nti nti tas zog li, kuv de peb saib na. Ntawm no na yom, yog dib zoo nkauj xwb os, ntxim qab tshaj li. Xav xav tuaj de dib lam tuaj lawm xwb na, pub mis rau me ab tso plab ces teb nyob ze ces khiav tuaj xwb. Tuaj de tsuag peb lub pais noj xwb ces yuav mus tsev lawm thiab na. Txi tau tej lub zoo nkauj no tab sis nws tseem mos mos ab xwb yom, ces tsis tau de. Tab tom txi lub no xwb los lawv tsis tau zoo de li ob lub no na. Tseem mos mos tas zog. Yog tias lawv, cov lawv muag tab laj mas lawv nyiam de cov mos mos li ntawd na, tab sis peb de pais noj xwb ces peb nyiam cov kom nws loj me ntsis na yom. Ib lub nyuam dib dawb no thiab. Kuv lam los tsom me ntsis no rau peb saib xwb os. Kuv tsom dib rau peb saib na, tias de tau npaum cas na yom. Kuj de laib npaum no lawm thiab na yom. Ntxim qab kawg nkaus li. De no seb kuv niam ho yog txog twg ces wb los mus tsev lawm xwb na. Tseem tsis tau txi heev, tseem pib txi xwb. Lig lig lawm thiab ces wb los mus tsev lawm xwb lauj. Lub no nyuam dib mos xais me me aiv no xwb. Cov no nws qab qab zib os. Nws me me aiv tab sis mas nws yeej los laus lawm. Hais hnub ib koj tuaj de. Tsaus ntuj os. Tsis tau txi heev. Tab tom pib txi xwb. Lwm thiv ces tej zaum nws txi dua no. Ntau pem luag no lauj. Sab tshaj li. Ntev tsis tau tuaj mas, tuaj pem tej teb no mas sab tshaj. Tsis de, zoo kawg, xav luag dhau lauj. Lub no tseem mos mos ab xwb. Lwm thib ces koj tuaj ces loj loj. Ua ib lub no ne, muab de kiag. Qos twb zoo no na, los txog pem cov qos peb cog no lawm. Txij qhov niag fab ntawd yom. Zoo nkaus ntawd twb hlib hlib tsis yog. Nplog tuaj ncig nplog hlib pob. Cov qos liab no puag pem no na. Cov nkaus phob luaj li os, tsaus ntuj tsis pom kiag li os. Xyov puas tau ntuag. Ha, tsis tau ntuag me, zoo nkaus nyuam qhuav cog tau tsawg hli no xwb. Pais lauj, pais tsev xwb. Tsaus ntuj. Kuv niam los tsev xwb na. Dib nej saib na. Dej dib nej saib. Ntxim qab kawg. Koj dib yog ntau xyuas koj kawm hos. Ub, tau ib nta kawm yuav luag puas. Zoo nkauj kawg. Twb tsis pom zoo. Dej ua yog ua dej lab na, puas tau dej lab? Nplog nyiam ntag yom. Dej yom, dej muag yom. Dej no. Twb tsis pom. Koj tseem kom pom mas no. Lus siab siab dua. Dej ko puas tau luaj ntag na. Tsis tau zoo dej heev. Hais tias yuav mus tsev no los zoo nkaus pheej tseem rov qab pom dib thiab, rov qab los de lub no ntxiv thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv twb los xyuas cov ntawm ko tsis tau txi. Lub no me ntsis caws tab sis nws kuj zoo nkauj li no thiab. Nws tseem tsis tau laus heev. Los de tau peb lub ntxiv na. Lub no nws zoo no tab sis nws tseem zoo nkauj sab hauv. Ntawm ko tsis tau txi os. Pais lawm, kuv niam mus tsev. Txoj kev mus tsev ces mus puag nram lub tsev teb no mus na.